Takk fyrir. Heyrist ekki allir í mér? Glæslegt, glæslegt. Herðu, hérna áður en ég byrja þá veit ég að það eru einhverjar hendur þarna uppi eða loppur sem að vilja benda mér á stafsetningavilluna í titlinum. Smá könnun, hvað eru margir sem að tóku eftir stafsetningavillunni? 60%. Það sirka sem bjóst þig. Ætlum að tala það seinna. Hún viljandi. Þetta ekki mistök, segi ég núna, vegna þess að ég að bjarga mér. Og við ætlum að koma að því aðeins seinna. Ég heiti Sat Elvar, ég framkvæmdastjóri á hugbúnaðarfyrirtækinu Reon og hef verið það í 9 ár núna. Við erum reynda 9 ára á morgun, sem geggjað. Ég hef búin að vera að forrita í svona 15-16 ár, bæði í frítíma og sem starf. Og hérna myndi ég kannski lýsa mér sem svona hugbúnaðarnörd, áhugamanni hugbúnaðarþróun og allt því tengdu. Ég ætla að taka það fram að ég ekki íslensku sérfræðingur og ég ekki málvísindamaður. Þannig að ég ætla að leyfa mér að sletta og hérna, kannski ekki vera 100%. En ekki taka allir sem ég segi sem heilugum sannleikunum, þetta er allt mínar skoðanir, það sem mér finnst og mínar upplifanir. En ég inn í daguna sem ég hef verið svo heppin og ég hef fengið að vera svona innvolverðar í hugbúnaðarþróun hjá mörgum íslenskum fyrirtækjum í gegnum tíðina. Og ég hef orðið var við að það er ákveðin svona vakning í því að það hægt að nýta þessa tækni, máltækni, eins og hún í dag til að hagræða og gera rekstur fyrirtækja betri. Nú upp úr aldamótum þá hérna fór Íslendingar svona vakna til lífsins og sjá það að öll þessi tækniþróun sem er átt í stað, hún hefur ekkit endilega sérstaklega góð áhrif á litla íslenska tungu sem ekkit sérstaklega margir taka og tæknin tekur ekkit sérstaklega tillit til hennar. Þannig að hérna í stefnuskrá íslenskar málnefndar frá 2006 þá stendur þessi hérna lýsing og það er lögð áhersla að það þurfa að eiga sér stað kröftugt þróunastarf til að byggja upp íslenska tungutækni. Og það mikið búið að gerast. Við erum með til dæmis núna máltæknisjóð sem að styður við alls konar þróunarverkefni á sviði máltækni. Við erum að sjá alls konar talgreina koma fram á sjónarsvið, alls konar vinnslu með íslenskt tungumál. Og ég ætla að í dag að tala aðeins hvar við erum stödd í tæknivæðingu á íslenskunni, hvað er að gerast út í heimi í máltækni, hvað getum við gert í dag með tækninu sem er til í dag og hvaða tæki fer að opnast til framtíðar. Það var líklega flestir hérna inni séð þetta út á götu. Og fyrst þegar ég sá þetta, og ég tel mig ekki vera af eldri kynslóðinni, en fyrst þegar ég sá þetta, hugsaði ég hvernig ósköpunum verið að gera að tala svona í síman, þú heyrir ekki neitt. Ég held að sá það seinna að myndin þarna, þá erum við earpods, en oft er fólk ekki með þetta. En þetta er svolítið það sem er að gera stundi heimi. Fólk er að fara að hafa allt öðru sér samskipti við tækin sín, heldur hann við höfum þekkt hingað til. Það er, við erum svolítið að fara frá því að vera með lykla borð og mús og við erum að fara að leyfa miklu fleiri valmöguleika í því hvernig við tengjumst tækjunum okkar. Og Íslendingar eru ekki alveg komnir þarna, þetta er miklu algengara í enskumælandi löndum. Og kannski spurningin sem maður veltir fyrir sér hérna er hvernig ætlum við sem Íslendingar að tjá okkur við okkar tæki? Ætlum við að tala íslensku eða ætlum við að tala ensku við þau? Svo eru þessi tæki sem maður er að tröllri það öll út í heimi. Fólk er að panta sér pítsu, leigubíla, skránu, minnispunkta, skoða veðrið, skoða traffíkina. Öll ósköpun og þetta er það sem stóru fyrirtækin eru að keppast Þau ætla að vera þinn persónulegi aðstoðamaður. Í könnun sem var gerð 2018 út í Bandaríkjunum, heimildir hérna niður ef einhvern skoða þetta, þá var sem sagt spurt fólk um tíðinni rattstýringar og tæplega helmingur snjallsímanotenda í Bandaríkjunum nota rattstýringu að minnstakosti einu sinni viku, 20% að minnstakosti einu sinni í mánuði. Þetta er tölur frá 2018 og við getum alveg svona gert okkur í hugulund að þetta sé aðeins búið að aukast. En hvað með Ísland? Hvernig staðan á þessu í okkur? Það er ekkit sérstaklega auðvitað að finna tölur notkun á rattstýrðum tækjum hérna heima. Kannski ekkit skrítið annars að við erum Íslendingar og við erum ekkit sérstaklega mikið að tala ensku við tækin okkar. Sem að kemur heim og saman í þessari hérna könnun sem var gerð í meistararitgerð sem Dagbjörg Guðmundsdóttir skilaði 2018. Í henni er margt mikið og skemmtilegt og ég ætla ekki að fara í gegnum það allt, en það eru tvær spurningar sem að vöktu athygli hjá mér
Það fyrsta lagi þessi, ég gæti hugsað mér að nota ensku fyrir rattstýringu tækja og alveg yfirgnæfandi meirihluti fólks undir 45 ára getur hugsað sér að nota rattstýringu á ensku fyrir tæki. Þegar sami hópur spurður hvort þið finnist gaman að vera aðstæðan þar sem við þurfa að tala ensku, þá meirihlutin ekkert sérstaklega spenntur fyrir því. Og nú ætla ég bara að draga ályktanir aðeins að það sé á nokkrum rökum byggt, annað en þessar tvær myndir. En það segir mér að, að markaðan sé svolítið að kalla eftir því að við getum átt samtíki eftir við tækin okkar á íslensku. Og þá þörf á góðum talgreini. En hvað talgreinir? Sagt Wikipedia, ég veit maður á aldrei að vitni Wikipedia, en ég ætla samt að gera það. Þá talgreining er svið innan máltækni sem þróar aðferðir og tækni til að greina og þýða talað mál yfir stafræna texta. A.k.a. talgreinir tól sem að þýðir tekur á móti töluðu máli og skilar okkur stafrænum texta. Og það hellingur að gerast á þessu sviði. Alveg miklu meira heldur en að flestir sem gera sér grein fyrir. Og hérna eru nokkur dæmi, Samrúmur, T-Roll, Google, Embla sem að taka tala mál og að vinna með það. Þannig að við erum komin alveg þokkalega skrið með þetta. En það ekki nóg að við getum tekið tala mál og breytti í texta. Hvað svo? Við þurfum að skilja það sem að notandinn að segja ef við ætlum að geta hagnýtt þetta. Og þetta hérna forrit sem heitir Greinir, sem er að mínu mati eitt stærsta vopni í vopnabúri Íslendinga til að venda íslenska tungu og gera íslenska tungu tæknivæta, gerir þetta hryggalega vel. Og hérna ég hef unnið svolítið með Greini, þetta er skrifað á hann Vilhjálmi Þorsteinssyni, sem að er hetja fyrir að gera þetta. Ég þekki hann ekki persónulega, þannig að ég ekki tengdur. En þetta gerir okkur kleift að taka hérna setningu, litla gula hænan fann fræ og það brýtur niður orðið fyrir okkur og setur niður í einindi sem að við getum látið tölvu skilja. Það miklu einfaldara að þjálfa tölvu í að skilja eina útgáfa af orði, heldur að þurfa að skilja alla mögulegar birtingarmyndir orðsins á íslensku sem að geta verið mjög margar. Ok, nú getum við í dag getum við tekið talað mál, getum breytt í texta og við getum sett á einhvers konar form sem að tölvur geta skilið. En hvernig gagnast þetta okkur? Til þess að komast að því, þá ætla ég að taka hérna, fara aðeins aftur bak og ætla að skoða söguna á hvernig þróun á samskiptum notenda á vefnum við fyrirtæki og stofnanir hefur þróast. Við byrjuðum með að þú gast tekið hérna þetta eyðublað, klassika gamla eyðublað sem þú þurftir áður að fá útibúði, gast downloadaði, þú gast prentað út, þú gast fyllta út, senda með pósti eða mæta staðinn, spara fullta tíma. Svo náttúrulega verður rosa breakthrough. Við förum að koma með form sem við getum fyllt út í á netinu. Þetta er bara geggjað. Ég get fyllt þetta út, ítt á eitt pakka og þetta komið í gagnagrunni fyrirtækina sem að bakvistan tekur við í. Svo fyrir við að hugsa hvernig getum við þjónustan notandan aðeins betur, hvað getum við gert meira? Jó, þá fyrir við að koma með þessi hérna sem að lifa ennþá góðu lífi, eins og allt hitt, að ef þið vantar hjálp, þá getur við spjallað við þjónustufulltrúa beint á netinu. Næsta skref að sjálfsögðu hvernig getum við losa okkur við risastóru þjónustuverðin sem eru út í Indlandi að svaraðlösu fólki sem eru að koma netið versjónið okkur og vinna úr málunum. Jú, það fyrir við að búa til róbóta. Það ekki svona róbótar. Það ekki róbótar sem elda fyrir okkur matinn eða pikka á eitthvað lyklaborð. Þeir líti einhvern veginn svona út. Þetta er ekki alveg af sexy. En þetta er raunin og þetta er geggjað. Þarna getur við tekið botta sem að upphálega þjónustar einhverju ákveðnu tilgangi. Einhver ákveðnu verkefni, hann tekur ákveðnar upplýsingar og skilar þeim og gerir það hrikalega vel. Og mér langar í þessu samhengi að sýna ykkur verkefni sem við unnum í Reykjavíkurborg sem er hérna þjónustubotinn Indriði eða húsfararbotinn Indriði eins og hann kallaður. Þið kannski kannist við avatarinn ef einhverjir hafa hort á. Já. Þetta er hrikalega skemmtilegt verkefni sem við tókum þátt í og markmiðið með þessu var að einfalt eða sagt, auðvelda viðhald á öllum húsnæður Reykjavíkurborgar. Þannig að starfsmenn geta farið inn á Facebook Workplace, senda á Indriða, það er allt í volli hérna, það er banki í opnunum og allt í rugli. Og Indriði tekur beiðnina, tekur myndir og hérna og setur það svo inn á svona Trello-spjald sem að húsverðinni geta unnið með. Og fyrir marga hérna inni þá er Trello ekkert breakthrough, en fyrir
svona viðhald, það þetta risamál. Þetta sýnir ykkur vídeó. Þú byrjar samtalið við Indriða á því að segja hæ. Og hann svarar þér hæl og spyr hversu mikil áhrif vandamáli hefur. Allt frá opnabanki yfir í vassleika. Næst spyr Indriði í hvaða húsi og hvar í húsinu vandamáli er. Þá getur þú lýst vandamálinu fyrir Indriða og ef þú hefur tök á að taka mynd, hjálpar það til. Að lokum staðfestir þú beiðnina. Indriði sannar upplýsingunum saman og setur á verkefnilista hjá húsvörðunum sem fá skilaboð að þeirra bíði verkefni. Ríkalega einfalt. Þetta er verkefni sem tók ekki sérstaklega tíma. Þjónar einu tilgangi gera það rosalega vel. En hvað við ætlum að láta hana bótt að þjóna fleiri hlutverkum eins og í þjónustuveri, það sem eru endalaust á vandamálum. Milljón vandamál sem við bara, notandi kemur ekki inn út af einhver einu. Þá eru komin svona tól fram á sjónarsviðið. Þetta er Flow. Við hjá Reifan höfum unnið mikið með þetta, það til haugur á þessum tólum. Þetta gerir okkur kleift að búa til flæði. Og ef við hugsum eins og ákvörðunartöku 3, þá erum við að reyna að filtra það hvað notandinn er að meina. Þetta er frábært, þetta er algjörlega geggjað og þetta er breakthrough og þarna erum við svolítið í dag. Svona eiga flest fyrirtæki að vera að hugsa og það eiga að vera komin þangað. Og að sýna ykkur árangur af svona bottum, þá er hérna dæmi þjónustuver sem við innleitum svona botta hjá fyrir ekki löngu síðan. Þetta er 30 daga tímabil, hver punktur er einn dagur. Græna línan er fjöldi samtala sem að koma inn í þetta einstaka þjónustuver í gegnum bottan á hverjum degi. Rauða línan sýnir okkur hversu mikið af þessum samtölum lendir hjá þjónustufulltrúa. Þannig að hagræðingin, ef við tökum hérna hæsta punktin, það eru 80 samtöl, það eru 3 sem að lenda hjá þjónustufulltrúa, hjá mannesku. Og þetta eru ekki með neina gervigreind eða eitthvað svaka dæmi að baka við þetta. Þetta er einfalt, þetta er þægilegt, þetta er gott. En við erum að þróast og við erum að fara áfram. Og gallin við þessa tækni er að hún byggir alltaf á inputi frá notandanum. Og við erum alltaf með eitthvað viðmót sem við þurfum að sýna notandanum, við erum annarkvægt að láta hann smetta að taka eða segja mjög takmarkaða setningar. Og þá kemur spurningin, getum við tekið þetta eitthvað lengra? Er þetta ekki bara svolítið gott? Þetta er alltaf hrikalega gott. En já, við getum farið lengra. Og þá komum við kannski aftur, erum við komin núna í þessa máltækni. Samskipti í gegnum svona botta er eins og ég sagði takmörkuð. Og það eru vandamál við að hafa þau ekki takmörkuð. Ef við ætlum að láta nónda koma inn og hann ætlar að skrifa, segjum bara að hann segja að vesla við aftækjaveslun og hann segir sjálf mitt á broti þegar ég kom heim. Það var broti í kassanum. Ef hann notið skrifar ekki rétt, þá komum við að málskilningum. Þá fáum við svona villu. Það kemur villa. Við getum leist þetta. Við getum leist þetta með að láta nonda bara fá að takka. Þá erum við að takmarka okkur í því hvernig við getum birt viðmóti fyrir honum. Facebook til dæmis leifir bara 5 takka. Þannig að ef þú ætlar að segja sjálf mitt er brotið, það fyrsta sem botti myndi segja við í þessar raftækjaverslun er hvað viltu gera? Vil ég tala við sölufulltrúa? Vil ég skrána yfir kvörtun? Vil ég fá aðstoð við kaup? Vil ég fá reikning? Hann býður upp á möguleika og svo grefur það niður í tréð. Þannig notandinn þarf að taka margar aðgerðir áður að koma því sem hann actually var að reyna að koma á framfæri. Við getum látið hugbúnaðinn leiðrétta starfsningavilluna, en þá erum við kannski að fara að breyta því sem að notandinn vill í rauninni segja. Við erum með orð eins og tína, týndi ég símanum eða er ég að tína hann upp. Við viljum helst ekki vera að breyta því sem notandinn segja. Og í þriðja lagi, þá lendum við líka því vandamáli, ég ætla að segja vandamál fyrir gagnanurðana hérna, að þegar hann fólk skrifar, hvort sem það er á tölvu eða í síma, þá gefur það ekki frá sér sérstaklega mikið upplýsingum. Það gefur frá sér miklu minna upplýsingum heldur en að þú væri bara að tala við einhvern. Þannig að þá komum við að því. Ég ætla að sýna ykkur hérna raunverulegt dæmi. Þetta er prótótýpa sem við gerum fyrir Tryggingafélagið Vörð, sem að er talgreinir sem að tekur inn talamál, hann skilur að það sé verið að tala við sig, hann skilur að það sé verið að koma með eitthvað ákveðna meiningu. Og eftir þess, svo ætla ég síðan að heimsfrumsýna nýjan tjónaferil hjá Verði sem að er stórkostlegt apparat að mínu mati, en ég kem aðeins að því sérna. Halló, Vörður.
Ég lenti í tjóni. Þetta er alveg dæmi, þetta er prototýpa, þetta verður ekki gefið út svona, þetta er náttúrulega rosalega frumlegt og Rósa hérna sem að situr í salnum og er að tala þarna, hún er að vanda sig mjög mikið. En hérna, þarna er raunverulegt dæmi, það sem við erum að nota íslenska málgreini, hann skilur íslenskuna, hann kemur á stafrónum texta, við lesum úr textanum hvað hann er að segja og við ítum erum út í eitthvað ferli. Ferli lítið svona út. Þetta er nýr tjónaferli að verði, þetta er að koma út bara Nú þori ég ekki að segja nættið trúbúna að gera, sko. Segjum eftir nokkra vikur. Þetta verður komið út í mars. Hugmyndin hérna var að við ætlum að fá nóndalega komin á vefinn hjá okkur og hann ætlar að segja okkur nákvæmlega hvað er að, hvað gerist við hann, alveg eins og hann fær í þjónustuverið. Og að hann myndi mæta hann á skrifstofu varðar og segja ég lenti í bílslysi og þetta gerist þarna og allt saman. Það kemur ekki með talgreinum, ekki í fyrstu útgáfu, en Sjá. Ég keyrði aftan á strætó í Borgatúni í fyrradag. Já, stuttsetning, einföld, ég er að reyna að halda þessu stuttu. Það sem við erum að gera þarna er að við erum að taka textan, við erum að greina hann, við erum búin að keyra þetta á, þannig komin svona smá gervigrindin í þetta, við erum að keyra þetta á 2000 af tjónatilkynningum. Við erum að lesa út úr þessu hvað gerist. Við erum að flokka þetta niður í hvernig tjón þetta var, sjá hérna neðst, ökutækja tjón. Flokka þetta niður í hvað þetta var, þetta getur verið eitthvað af tugum mismunandi tjónatilkynninga fyrir flokkun innan hús, en það skiptir notan engu máli. Svo erum við að greina þarna hvað þetta gerist og hvenær þetta gerist. Ef hún skrifar meira, skrifar inn bílnúmeri sitt, hún skrifar inn einhverjar aðra upplýsingar, þá erum við að fiska þær út. Þessi tækni er að verða live, eins og ég segi, í mars. Þetta er komið, við erum komin á þannig stað að við getum nýtt okkur þessa tækni. Förum aðeins lengra. Hvað getum við gert meira? Hvar nýtist þetta? Jú, það getur nýst okkur í heilbrigðisgeiranum. Læknirinn getur verið að tala við sjúkling, skrifa niður nótur og meðan hann er að þjónusta sjúklingin sem að fara svo sjálfkrafa inn í sjúkrasöguna. Menntun, allir nemendur verða með sinni eigin kennara sem við getum að fengið feedback frá hvena sem er. Tungumálaþýðing, þetta segir sig sjálft. Ef við fara á barinn og reyna að tala við Dani, getum við skilið á. Samskiptameilar, þið sjáu þetta fólk hérna sem er að tala í símann, veit þið hvað er að gera? Þau eru sendast textaskilabúð. Þetta er bara miklu einfaldara heldur en að vera að skrifa. Ferðalög, við getum verið að njóta og upplifa í staðum fyrir að vera alltaf í símannum að leita á næsta áfangastað, leiðsögn, allt saman. Fundarstjórnum, við erum með rafræna ritara sem að skrifa fyrir okkur fundanótur, hann hérna tekur fundagerðina, hann tekur aksjópunkta, allt saman. Og svo síðast en ekki síst áhrifin sem að þetta mun hafa á notendu upplifun og hvernig við hugsum notendu upplifun. Og mér langar aðeins að einbra því. Við erum snillingar í að gera flókin viðmót. Sérstaklega í svona professional hugbúna. Ef það er einhverjum verkfræðingar hérninni, þá er kannski þekkið þetta. Þetta heitir AutoCAD. Það eru þessi milljón takkar hérna uppi. Og ef þú horfið á takkana, þá getur þú ítt á takka og þú far ennþá fyrir leiri valmöguleika. Að læra á svona forrit er ekkert grín, það tekur fullt af tíma. Þannig að ef ég getur verið fær verkfræðingur, aldrei nota þetta forritaðar, þetta er fullt af svona verkfræðiforritum, og ég ætla að teikna kúlu. Þetta er ykkur fullt af tíma, en ég geti sagt bara, herru, viltu teikna kúlu fyrir mig? Geðið mig kúlu tólið. Það væri strax betri bæting. Eða þetta yndislega dæmi sem að einhverjir hérna þekkja, Navision. Íslendingar elska Navision. Og þeir elska að sérsnýða Navision að sjálfu sér og sínu fyrirtæki. Endalaust að gluggum. Ég ætla að skrá sölunóti. Það er bara, þú veist, á hvað að takka ég að yta. Í hvað á ég að slá verðið. Þú veist, það eru sex fíldar hérna fyrir verðið. En ef ég geti sagt bara, herru, stofnaði sölunóti hérna á Reyhóni og Hef, þeir voru að kaupa þennan búnað, búið. Þetta er svona, við erum alltaf að hugsa í framtíðinni, sko. En hvort sem að viðmóti verður eitthvað eins og Jarvis í Iron Man, þar sem að við verðum öll með hjálm og skjá fyrir framan okkur og bara tölum við þetta, eða hvort þetta verður eitthvað eins og Minority Report, ég leiði mig bíl út í Þýskalandi daginn, nýjan bíl. Ég stýrði útvarpinu með því að gera svona næsta lag, síðasta lag, hækkaði, lækkaði, pása. Svona stýrði ég útvarpinu í bílnum og það var geggjað. Þannig að
hvað sem þetta verður, hver sem framtíðin þá er samt alveg ljóst að ef íslenskan á að vera með í þessari tækniþróun sem að fara eiga sér stað, þá þarf hún að vera tæknilega undirbúin. Við erum að verða komin ágað, það sem að þarf að gerast og besta leiðin til þess að láta það gerast er að sýna fram á það að það að nýta tæknina sem til í dag getum við hægrætt og gert þjónustu okkar fyrirtækis betri en var áður. Þannig að það er endalaust tækifæri, ég hef kannski komið svolítið langt út í þarna með Jarvis og Minority Report, reyndar var mér bent á að þetta Minority Report dæmi þarna, það sem hann með hanskan, þetta úrelt, ég þurfti engan hanska til að stýra bílnum, þetta úrelt, þannig að, góðu punktur. En ég held að það sé rosalega mikilvægt að við sem Íslendingar tökum þátt í þessu á íslensku, sýnum fram á, sem við erum að reyna að gera, að það sé hægt að hagnýta þessa tækni og hún nýtist okkur ekki bara vegna þess að, við ætlum ekki að fara að nota þetta bara vegna þess að það er eitthvað svona skildurækni í okkur sem Íslendingar að nota íslensku. Besta leiðin til þess að varða þetta íslendinguna er að sýna fram á að hún sé actually hagnýtt, að það sé gott að tala íslensku og við græðum á því að tala íslensku, hvort sem það er fyrirtæki eða samfélagi eða stofnanir. Og svo ég kvóti sjálf á mig, núna, með talgreininum þá þarf íslenska ekki að vera hamlandi, hún getur verið styrkur. Vegna þess að þegar við erum að tala við íslensku, að tala á íslensku við eitthvað tæki sem á að skilja okkur, hvað gerum við? Við gerum eins og rosa og við vöndum okkur. Við tölum góða íslensku, við tölum rólega. Íslenskan fyrsta tungumáli sem við flestirninni lærum. Þetta er okkar náttúrulegasti tjáningamáti og við þurfum að vera með í því sem er að gerast. Þetta er ekki fjarlæg framtíð, þetta er núna. Þannig að það sem ég vil að þið gerið og tæki út úr þessu, eftir helgina, eftir auðtímessuna, í byrjun nýrra viku, í byrjun nýrra aldar, að þið farið út í eitthvað fyrirtæki, setjist niður með eitthvað fólki og þið segið hvernig ætlum við að nýta þessa tækni sem til þess að gera okkar rekstur betri. Takk fyrir. Og